Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabonuvin lemna hiuvin. Koitobang hiche channel subscribe nailou hon subscribe kibol uvin lang, akoma bell icon chu me in lang, akoma notification chu all a koi le chun aphat chenga video hung ki upload jouse nana vet jing thei ahi. Tuni a hi Burma boina hin seipan kit tau hitin, Burma boina hi tuchan a hi kiphinna hi achelha jingin, hiche protester hon lampi a kijotna demonstration ho anei jing ho hi mun chom chom a hi kijotna anei jing nalai uvin, tuni a jong chu hiche NUG government thah pom le dictatorship deilou vetsahna a Kachin State langa Pakhan kiti langa jong hi tuni Sunday ni a jong chu mi asang asang a chu kijotna ana um kit in, aban le mun chom chom a hiche Sagaing region langa jong hi mun chom chom a hita chu Sunday ni ahi vanga chu mi tampin flag jat chom chom choijin, hiti chun kijotna ana nei kit uvin ahi. Aban le Sagaing region mama, Weibo kitina langa jong hi mi tampin hiti chun dictatorship deilou vetsahna a chu banner jat chom chom choi a flag vom ho choi khom uva, hiti chun lampi a hi akhut jung thum tung pumin kijotna ana nei jing nalai uvin. Mandalay University student hon jong hita chu gari hihen lang keng a hijongle banner jat chom chom tah pumin, chule military dictatorship deilouna a chu mi tampi hin school ho khah in aban le lampi ho a kijotna ana nei kit uve ti jong chu mu ahi kit in. Hiche Mandalay region lang ahilouleh Yangon, Bago ti ho region a jong hi amaho hin nasatah a kiphinna anei uvin, school ho bang ho a jong hi, color san ho a hi, thil jat chom chom, slogan jat chom chom hi ajih uvin, aban le, school uniform sangkhol kang ho a jong hi hita chu rong san ho hi nusan deh in, school bang ho, school gate bang ho a hi akhai dimset uve ti a jong chu news a kona mu ahi in, hiche military ho hin tuchan a hiche education masang ti chu future ho nasuhset jing u hi, student ho dinga vangset umtah ahi ti a jong chu news a kona phondohna ana nei uvin, aban le dictatorship hi agangthei lam pen in suthip uvin lang, aban le education lang hi, nahsah ding ahi ti a jong chu news ho henga ana hetsah kit uvin ahi. Chule Old Bagan a jong hi UNESCO ho jong hin, hita chu, houin ho tile, Kulu mong ho umna ho jong hi sepai hon jana neilou tah a, hiti chun anop hun hun a lut uva thil ho asuhset jiu ho hi, hiche ho demna a jong chu, hiche Old Bagan a jong hi mipi ho hin flag ho choija, hita chu kijotna jong ana nei kit uve ti chu ahi in, aban le Mandalay a jong hi march nasatah a ana nei kit uvin ti chu kijotna nasatah a ana nei uvin, NUG government hi hin pedoh gang uvin ti a chu monk ho jong hin, kiphinna ana nei uvin, mun chom chom a monk jat chom chom ho hi hung kisuto uva, hiche Mandalay a jong hi kijotna ana bol kit ui ti jong chu mu ahi in, hiche chan chu tuni a, kijotna march abolna ho iga sei thei u hintin, tuhin a detail deuvin asunglang ho hin sei kit u hitin. Hiche demonstration anei uva, kijotna ho anei jeh uva hi, tulai a hi monk ho jong hi hung hapan lheh ahi tauvin, hiche phat na hi tua Min Aung Hlaing chapang ho hi hung lunghang uva, monk langa leader khat hi man dingin, hiti chun mi, gari 30 langa hi ahung kitol uvin, hiche monk ho umna temple lah ho hi, ahin um pan tauvin. Aban le hiche monk leader pa hi man dingin Sagaing region lang Yinmabin kiti township a hi Saturday ni a patna chu ana changlhit jing uvin, ahinla hiche monk pa hi ana man kha deh pouve ti a jong chu news a kona mu ahi in. Chule hichea monk amat got pau min chu ahile Thopaka ahi in. Hiche sepai ho ahung pet uva hi, hiche Thopaka kitipa hi ana umpon, ahinla amaho hin hiche compound jouse hi aum kimvel uva, muntina toilet hihen lang box ho hijongle hicheho sung jouse jong chu acheck uve tia jong chu report na kona chu mu ahin, aban le hiche Thopaka kitipa hi ahile, masanga jong chu 2007 a jong hi Saffron Revolution a jong chu leader a ana pang ahin, aban le ama hi Thabia kiti Aye kitina gama hi, hiche kho a hi kum 10 lang ana cheng ahitan, tu chunga ahin hol kit nau hi ani vei channa ahitai tia jong chu news report ho koma chu hetsahna ana neijin, April tarik 2 a jong chu ama hi ahin hol uva ana mat u ahin, ahinla hichea hi villager hon, akhonei hon ana lethuh uva, sepai ho chu homemade gun ho a chu, ti chu kisemthu thal ho a chu ana kap uvin, ana tingtan uvin ahile, hichea chu ama hi ana lhaidoh kit ahin, alhaidoh jouva chu hiche ihet thei ding uva chu mi gup athina chu ahin, hiche village a patna jong hi tua hi mi hi asang asanga hi sepai ho kicha a hi kisel gam ahitai tia jong chu news chun ana sei kit in ahi. Tuhin writer jong ana hi, journalist jong ana hi, numeinu chungchang ana sei kit u hitin, hiche journalist nu jong hi sepai hon ana man uvin, ama hi achapa toh ana mat thau ahi. Ama min chu ahile Tutu Tha ahin, ama jong chu janhi a chu police hon a in uva ahung bulu uva, a in uva kona ana kaidoh u ahi tia jong chu news a kona mu ahin, hiche amat nu achapa jong hi kum 18 bou ahin, ama jong hi Nainlu Thit kiti ahin, ama achapa jong hi ana manin, sepai ho hin tua hi amaho custody a ti chu jail a akoi u ahin, aban le hiche amat pau aloi hon ana seibe na a chu hiche Tutun Tha hi kum 49 ahitan, ama hi writer jong hi aban le former editor Irrawaddy News a jong khu ama hi masanga chu editor ana hi ahin, ahinla tu le tu a hi editor in chief Thailin kiti, Thayin kiti post a khu, hiche news a khu ama hi tu le tu a hi chief ahin, editor in chief a pang ahin, aban le ama hin part time a jong journalist ho training ho apen, journalism trainer jong ahi ti jong chu het thei ding uva hiche Tutu Tha chungchang neocha iga seichet beu hintin, aban le hichea ama amatna pen u hi a reason tuchan a hi ipi jeh pen a amat u ham ti vang chu kihelou ahin, ahinla phat masa langa ina sei ho ma bangin tua hi NLD leader hihen lang, journalist lang ho hihen lang, protest leader ho hijongle sepai ho hin tua hi hiche a leader ho sese hi aban matmat jeng u ahin, ipi lang panga leader hijongle hiche Min Aung Hlaing chapang ho against ho jouse hi aban sana hi tahi amat khom uva, jail a hi aban thunthun jeng u, aban thunthun jeng u ahin, tua journalist hon Facebook khat, Facebook page khat anei un. Amaho journalist Facebook page a kisei dan a chu ahile, tuchan a mi kiman ho hi ahile, 3389 alhing tai tia jong chu news ho henga chu report ana pe kit in ahi. Tuhin Asian te kihouna ana ngailha tau hitin, hiche hi tuni a news ve jousen jong na ngainom soh kei diu ka tahsan in, i ngah lel pen jong hi dinga ka tahsan ahin, hiche hi Asian ten jan hi masa a patna chu meeting ana nei u ahin, ahinla hichea hi first session ti ding ahin, first session a akihou masat pen nau Saturday ni a chu ASEAN in iti panlah ding ham ahilouleh, tu le tu a major dialogue len China le US chungchanga, iti relation sem ding ham ahilouleh United Nation le hiche China in pressure apeh ho chungchang ho chu seikhomna ana nei uvin, ahinla first season a chu, khuti tah a thu ana tam sei pouvin, minute 30 bou hita chu meeting ana nei uvin ana kichaisah tauve tia jong chu het ahin, ahinla second season a hi Myanmar chungchanga aboina ho hi ahin seipat u ahin. Hiche second season a akihouna ho hi news ho phondan dungjuia chu aban eicha a ihin seilhah diu ahin. Second season hi ahung kipatna chu Asian Chief hin tu, patna ahin neijin, aban le Min Aung Hlaing tu le tua Myanmar a mi phalou pa hin minute 30 sung hi February tarik 1na patna gamsung uva thil umdan ho explain ti chu report pehna aneijin, abana chu leader ho a kona ipi ipi suggestion ahilouleh ipi ipi agenda um ham ti ho chu seilhahna ahin nei uvin. Hichea hi Asian group ho hin point nga list ana bol lhah u ahin, hiche chu Min Aung Hlaing in abona hi accept abol e ti ahin, hiche a accept ho a point ho jong chu, hiche laiya hin tahdoh in katin ana ve leu chun, tu le tua kiboina a military hon mi atha ho hi angah diu, aban le, party leader jat chom chom amat khom ho jong lhasoh a, aban le amaho toh hoitah a kihou cham a, agamsung uva hi chamna aum theina ding hi hoitah a sem ding ti ho point chu ahin, aban le tu hapta sunga ahung lhung ding, Monday ni a patna Saturday chana khu hiche Asian leader ho jong hi hung ding, amaho jong party chom chom a leader ho toh kihouna anei diu. Hiche dungjuia chu Myanmar chungchang hi aphat le aphat lou ding hi, seichet thei hi dinga panlah ding dan ho chu ana doh u ahin, hiche ho jouse chu Min Aung Hlaing in tua hi accept abol ahin, ahinla tu hapta ahung lhung ding sungse a hi ichan hung lhung ding, hiche Min Aung Hlaing in akitepna ho hi, amolso ding ham ahilouleh hiche a, asei ho hi ajou jou asei ham ti ho chu hung kihechen ding ahin, ahinla ama hin kitha kimat ti ho bol talou ding, leader ho toh hoitah a kihou chetna, ipi ipi, ichan lhunga ipi ipi demand anei u ham, ahilouleh hiche election a chu ichan a boina um ham ti ho chan geiya chu hoitah a kholchetna nei ding, hichea kona chu, democracy ahi ding le, dictatorship ahi ding chu hung kihechen pan ding ahi tia jong chu hiche news a kona chu mu ahin. Chule hichea report apehna Min Aung Hlaing mi phalou pan, report apehna khatna iga het thei ding uva hiche laiya kan phondoh hintin, hiche hoitah a na ngai leu chun. Hiche tua AAPP dungjuia chu mithi hi 750 alhing tai ti ahin, ahinla Min Aung Hlaing in, tua aman Asian ho koma report apehna a chu, junta hon mi athau hi, ama chapang hon mi atha hi, 247 bou ahi tia jong chu report ana pe kit in, adang ho se vang chu unknown source a kona, kithat, kimu ahi, ahilouleh unknown force ti chu force hetlou hon athau hinte tia jong chu ama hin report ana bol kit in ahi. Chule mi tampin nin doh jing u. Eiho gama corona a hibanga mi boi tah a, ipi bola Myanmar a hi Covid kiseidoh lou ham tia na seisei uvin. Hiche jong chu tuni a hi chulai a hi news a kona ahung kimu tan, amaho gama jong hi hiche ho jouse aboi a jong hi corona um tho dan ahin, aban le tu le tu a Myanmar gama jong hi 1.8 million people hi vaccine kikap ahi tauvin, ahivanga chu mi tampi hi veidan ahin, hiche gam ho hi, hiche boina ho hi akisuhthip teng le hiche jong hi kiche jompi kit ding ahi, vaccine kap jong hi kiche jompi kit ding ahi tia jong chu, news a kona chu mu ahi. Hiche ASEAN meeting ahung kichai ja news reporter hon ASEAN leader pa ASEAN chair ana doh nauva Sultan Hassanal Bolkiah kiti pa hin news ho henga report ana peh dan chu hiche hi ginchat sangin tu chunga meeting hi alolhing lheh in, ajeh chu thil kidong jouse le point nga kikoi ho jouse Min Aung Hlaing in accept abol hi, kipah um tah ahin, ahinla akitepna hi asuh bulhit ding ham, asuh bulhit lou ding ham ti chu tua phat hung chal hen lang hile, hiche ho sese chu aman akipromise na ho hi, ahin suh bulhit nai le chun ASEAN in jong hiche sanga hi pan nasa jo a hung kila kit thei ding ahi, tia jong chu news report ho koma chu ana sei kit in ahi. Hiche chan chu tuni, Burma boina chungchang isei thei nau hintin, akit teng le news update ho ahung um kit na hile, hiche ho jong chu aban neicha a ihin sei kit diu ahi. Hiche chan chu hitante, kakipah e.